Tulog. Holy. Oh my god. ついに大物黒崎回収。あれ、どこ行くの？スタッフではありません、草刈りのおじさん。Sige tayo for now. ちゃんと人に頼めた。 Tapos makinig. Oh yeah. 魚も取ってもらえばいい。 Tapos nagili.